מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת סוכה דף כ' עמוד ב'. לאמיר נעמען די גמרא די אכטע שורה פון אויבן ביי די צווייט לעצטע ווארט פון די שורה, מיתיבי. אבער מ'וועט מאכן דא א שטיקל הקדמה אויף צוזאמנעמען די גאנצע סוגיא און קלאר פארשטיין וואס טוט זיך דא. יעצט לאמיר מיר צוריק מישן צו די משנה דף י"ט עמוד ב'. די משנה זאגט אונז, מחצלת קנים. איך האב דא א מחצלת א mat וואס איז געמאכט געווארן פון קנים, קנים איז reed, א הארטערע סארט מאטעריאל. און אויף דעם האבן מיר געהאט א שאלה, קען איך דאס נוצן פאר מיין סוכה? קען איך דאס נוצן פאר מיין סכך? אדער ניין איך קען דאס נישט נוצן? האט די גמרא געברענגט א מחלוקת צווישן תנא קמא מיט רבי אליעזר. יעצט מ'וועט גיין דאס מסביר זיין למסקנת הגמרא ווי רב פפא האט עס מסביר געווען, און אויך שוין אריינגעלייגט די שטיקלעך וואס מ'האט געלערנט אונטן דף כ עמוד א' מיט דף כ עמוד ב'. האט מען געזאגט אזוי, מען רעדט דא פון א מחצלת וואס איז געמאכט געווארן פון קנים. יעצט די וועג וואס איז געווארן געפלאכטן איז געווען אריגה, אויף א גאנץ א איידעלע אופן, און אויך מען דארף דא רעדן א פאל דלית ליה גדנפא, ס'איז נישט דא קיין ווענטל ארום און ארום צו זאגן דאס איז א כלי. און אויף דעם האבן מיר יעצט געהאט א שאלה, קען איך דאס נוצן פאר מיין סוכה, אדער ניין איך קען דאס נישט נוצן. יעצט תנא קמא האט אונז געזאגט, ס'ווענדט זיך. אויב ס'איז גרויס איז דאס געמאכט געווארן לסיכוך און אוודאי קענסטו עס גיין נוצן. קטנה, דאס הייסט די size פון א מענטש, דאס איז געמאכט געווארן לשכיבה, און אויב אזוי דאס קענסטו נישט נישט נוצן. יעצט אוודאי, אויב ביסטו געגאנגען נעמען די קטנה און דאס איז געמאכט לשם סכך, אוודאי קען איך עס נוצן. אבער סתמא פון קטנה איז געמאכט געווארן לשכיבה און מ'קען עס נישט נוצן. קומען רב לעזער און ער זאגט ניין איך בין מחמיר, סיי גרויס סיי קליין גארנישט קען איך נישט נוצן, זענען געמאכט געווארן לשכיבה, ס'איז מקבל טומאה און פאר דעם קענסטו עס נישט נוצן. okay פארשטייט זיך אויב גייסטו עס מאכן לשם סכך אוודאי דאס איז okay, אבער באופן כללי סתמא איז דאס געמאכט געווארן לשכיבה און איך קען עס נישט נוצן. קומט אויס אזוי, תנא קמא זאגט גרויס יא, קליין נישט, רבי אליעזר זאגט אונז גרויס נישט און קליין נישט. איז לאמיר ווייטער גיין אויף כ' עמוד א'. האבן מיר געלערנט דארטן א ברייתא תנו רבנן, מחצלת של שיפה ושל גמי. יעצט שיפה מיט גמי זענען א ווייכע סארט מאטעריאל, מער געשמאק, מער באטעמט. אויף דעם האבן מיר געזאגט אזוי, גדולה מסככין בה, קטנה אין מסככין בה. דאס איז געווען זייער קלאר, אז ס'איז גרויס איז דאס זיכער נישט געמאכט געווארן לשכיבה, קען איך עס גיין נוצן, קטנה איז געמאכט געווארן לשכיבה, קען איך נישט נוצן. יעצט ווייטער זאגט אונז די ברייתא, של קנים ושל חילת. קנים איז די זעלבע מאטעריאל וואס מ'האט גערעדט אין די משנה. און אויף דעם זאגט די ברייתא אזוי, ס'ווענדט זיך ווי אזוי ס'איז געפלאכטן געווארן. אויב ס'איז געווען גדילה, א גראבן אופן, אויף דעם האט מען געזאגט, סיי גרויס סיי קליין דאס קענסטו גיין נוצן פאר דיין סוכה. יעצט אריגה, אויב ס'איז געווען קליין, געשמאק געפלאכטן, אויף דעם זאגט ער ניין, דאס קענסטו נישט נוצן. גרויס יא דאס קענסטו נוצן, אבער א קליינע אריגה דאס קען איך נישט נוצן. געקומען רבי ישמעאל ברבי יוסי צוזאמען מיט רב זביד, און זיי זאגן ניין, סיי גרויס, סיי קליין, אלעס קען איך גיין נוצן. ס'גייט מיר נישט אן ווי אזוי ס'איז געמאכט געווארן, און אפילו ס'איז אריגה, ס'איז געפלאכטן געווארן אויף א שיינעם געשמאקן אופן. סיי גרויס, סיי קליין קען איך גיין נוצן. דאס הייסט, לאמיר דאס צוזאמנעמען יעצט, האבן מיר דא דריי שיטות, וואס איז די הלכה מיט אזא מחצלת של קנים? אונז האבן געהאט די משנה תנא קמא זאגט אונז, גרויס גרויס קענסטו נוצן, קליין קענסטו נישט נוצן. אונז האבן געהאט רב לעזער אין די משנה וואס זאגט גרויס קענסטו נישט נוצן, קליין קענסטו נישט נוצן. יעצט האבן מיר געהאט רב זביד וואס זאגט אונז, גרויס קענסטו נוצן און קליין קענסטו אויכעט נוצן. דריי שיטות. גייט די גמרא ווייטער און פרעגט די גמרא א קשיא אויף רב זביד. תנן התם, כל החוצלת מטמאין טמאי מת דברי רב דוסא. רב דוסא זאגט אונז דא אז כל החוצלת זענען מטמא למת. און אויף דעם גייט די גמרא עס פרעגן איין מינוט וואס טוט זיך דא, לכאו' דאס א סתירה אין רב זביד אליינס. אבער פאר מען צוקומט צו די קשיא, דארף מען דא פארשטיין, דא שטייט כל החוצלות. ביז יעצט האבן מיר גערעדט פון מחצלת. האבן מיר געהאט א שאלה בכלל, וואס איז דאס די ווארט חוצלת, וואס מיינט דאס, פון וואס רעדט מען דא? און אויף דעם זאגט די גמרא אזוי. רב המדימי בר המדירי האט געזאגט, חוצלת טייטש איז אז ס'מיינט א זעקל, מ'האט עס גענוצט פאר קישן פאר די רועים, און דאס איז געווען די שאלה דא, איז דאס יא א כלי, דאס נישט קיין כלי, דאס איז געמאכט געווארן צו ליגן, דאס נישט געמאכט געווארן צו ליגן, דאס הייסט די גאנצע חוצלת האט בכלל נישט איינגעלייגט נישט מיט די ברייתא וואס מ'האט יעצט געלערנט, נישט מיט די משנה וואס מ'האט פריער געלערנט, חוצלת איז א אייגענע זאך פאר זיך אליינס. מה שאין כן רבי שמעון בן לקיש האט געזאגט ניין, ס'מיינט מחצלות ממש, ס'מיינט טאקע mats. און אויף דעם האט זיך די גמרא געשטעלט יעצט איין מינוט. אויב מיינט עס mats, און ער זאגט ס'איז מקבל טומאה, ווי שטימט עס מיט רב זביד? אונז האבן דאך געזאגט רב זביד איז די מערסטע מיקל, און ער האט געזאגט, סיי גרויס סיי קליין אלעס איז okay איך קען עס גיין נוצן פאר מיין סוכה. אבער דא זאגט ער א מינוט שפעטער כל החוצלית איז מטמא. אז ס'איז מטמא מיינט ס'איז א כלי, און אוודאי אז ס'איז מטמא קען איך עס נישט נוצן פאר סוכה. האט די גמרא געפרעגט וואס טוט זיך דא אין רב זביד? האט די גמרא געענטפערט דף כ עמוד ב', נישט געזארגט. הא דיש לה גדנפא, הא דאית לה גדנפא, הא דלית לה גדנפא. ס'ווענדט זיך צו ס'האט א ווענטל ארום און ארום. אויב האט עס א ווענטל ארום און ארום, דעמאלס זאלסטו וויסן עס איז א כלי, פארדעם זאגט ער ס'איז מטמא. ביז יעצט אין די משנה און די ברייתא האט מען אייביג גערעדט דלית לה גדנפא, ס'נישט דא קיין ווענטל ארום און ארום, אז ס'נישט דא קיין ווענטל ארום און ארום, אוודאי האט מען געזאגט, זאגט רב זביד, קענסטו גיין נוצן, סיי גרויס סיי קליין, קען איך דאס גיין נוצן. און דאס איז געווען בעצם די סוף ווי מ'האט אפגעלאזט דף כ עמוד ב'. איז מיט דעם לאמיר יעצט צוגיין צו די גמרא'ס קשיא. מיתיבי. לאמיר דא פרעגן א קשיא אויף ריש לקיש. זאגט די גמרא אזוי, אונז האבן געלערנט חוצלו של שעם ושל גמי, שעם איז אזוי ווי שיפה, גמי האט מען שוין דערמאנט ס'איז עפעס א ווייכע סארט מאטעריאל, ושל שק, שק איז געמאכט געווארן פון הארן פון ציגן, ושל ספירה איז געמאכט געווארן פון הארן פון א פערד, פון די שוואנץ, פון די neck. אויף דעם זאגן זיי אזוי. די הלכה איז מטמא טמא מת, דברי רב דוסא, רב דוסא זאגט דאס איז מטמא טמא מת, ווען מען רעדט פון מת מיינט מען נישט דווקא מת, נאר שרץ, יעדע זאך ס'קען ווערן טמא, וחכמים אומרים אף מדרס, זיי זאגן די זאכן זענען געמאכט געווארן צו ליגן אויף דעם, קען עס אפילו אנכאפן א טומאת מדרס. שמועסט די גמרא אויס אזוי. דא האט מען דערוואנט די ווארט חוצלות. חוצלות מחצלת האבן געזאגט איז נישט די זעלבע זאך. איז פרעגט די גמרא יעצט אזוי. בשלמא למאן דאמר מר זיבלי, בשלמא וואס מען האט פריער געזאגט רב אבדימי בר המדירי, וואס ער זאגט וואס מיינט חוצלות? דאס מיינט צו זאגן מר זיבלי, ס'איז א זעקל, ס'איז א קישן. פארשטיי איך זייער גוט. זאגט מיר רב זביד, ס'איז א זאך וואס קען ווערן טמא. פארוואס קען עס ווערן טמא? איי עס נישט דא דא קיין ווענטל, און דאס איז געווען קלאר עס נישט דא דא קיין ווענטל, איז פארוואס טאקע קען עס ווערן טמא? דאס איז זייער קלאר, אויב ס'איז מר זיבלי, ס'איז א זעקל, פארשטיי איך זייער גוט, ווייל של שעם ושל גמי, אויב ס'איז געמאכט געווארן של שעם ושל גמי, ס'האט טאקע לעכער אין זיך, זאכן קענען ארויספאלן, אבער נאכאלץ חזי לקינתא דפירא, איך קען עס נוצן פאר גרויסע גרעבערע פירות וואס גייען נישט אדורכפאלן די לעכער. און פאר דעם פארשטיי איך זייער גוט, זאגט מיר רב זביד, ס'איז מטמא למת, של שק ושל ספירה. פון שק און ספירה, חזי לגילקא וצני. דאס איז אביסל קלענערע לעכעלעך דארטן, קען איך אריינלייגן קלענערע פירות, קען אריינלייגן קטניות אין דעם, און פאר דעם פארשטיי איך זייער גוט, מאכט sense, ס'זאל ווערן טמא. חכמים זאגן, נישט נאר ס'ווערט טמא, ס'איז געמאכט געווארן צו ליגן אויף דעם, און אויב אזוי איז עס טומאת מדרס אויכעט. so דאס איז זייער קלאר. אלא למאן דאמר מחצלת ממש, נאר אויב גייסטו לפי ריש לקיש, וואס ער האט דאך אויסגעטייטשט חוצלת מיינט טאקע א מחצלת ס'מיינט א mat, און אויב אזוי דארף מען דא פארשטיין, קיין rim איז נישט דא דא, קיין ווענטל איז נישט דא דא, און אויב אזוי דארף איך דא יעצט פארשטיין פארוואס אויף איינמאל ווערט עס טמא. זאגט ער אזוי, בשלמא של שק ושל ספירה, בשלמא אויב ס'איז געמאכט געווארן פון עזים אדער פון סוס, פארשטיי איך זייער גוט, חזי לפרסה ונפסה, קען איך עס נוצן לפרסה, לפרסה מיינט צו זאגן אלס פארהאנג, איך קען עס אויפהענגען ערגעץ, מאכט מיר טונקל מיין צימער, ונפסה, אדער איך קען גיין זיפן מעהל מיט דעם, איז ווייטער האב איך עפעס א באנוץ דערפאר, און פארשטיי איך okay זאגט ער מיר אזא סארט זאך קען ווערן טמא. אלא של שעם ושל גמי, אבער אויב ס'איז געמאכט געווארן של שעם ושל גמי, למאי חזי, אויף וואס זאל איך דאס קענען נוצן? און אויב אזוי אז ס'האט נישט קיין שום נוצונג דערויף, אויב אזוי מהיכי תיתי זאגט מיר רב זביד אויף איינמאל, אה, עס איז מטמא, איין מינוט פארוואס איז מטמא, עס איז א נארמאלע mat. און אויף דעם ענטפערט די גמרא, חזי לנסייתא. ס'איז יא דא א וועג וואס מ'קען עס נוצן. די וועג וואס מ'קען עס נוצן איז צודעקן א פאס פון ביר. איך האב א פאס פון ביר, דארף איך עפעס א שטאפער דערויף, קען איך דאס נוצן דארטן אריינצולייגן. און דאס איז געווען די סיבה פארוואס רב זביד איז געגאנגען זאגן אז ס'איז מטמא. מה שאין כן טאקע חכמים זיי האבן געהאלטן, נישט נאר וואס איך קען עס נוצן אויף דעם, ס'איז אפילו געמאכט געווארן צו ליגן אויף דעם, און אויב אזוי איז עס אפילו א טומאת מדרס אויכעט. איכא דאמרי איז דא אנדערע וואס לערנען פארקערט און זיי ווילן פרעגן א קשיא אויף רב אבדימי בר המדירי און זאגן אזוי, בשלמא למאן דאמר מחצלת ממש, אויב בין איך מסביר אז מ'רעדט דא פון מחצלת ממש, מ'רעדט דא טאקע פון mats, און אויף דעם זאגט מיר רב זביד זאלסטו וויסן ס'קען ווערן טמא, פארוואס? כ'וועל דיר מסביר זיין, ווייל של שעם ושל גמי, אויב ס'איז געמאכט געווארן פון שעם און גמי חזי לנסייתא, קען איך צומאכן א פאס פון שכר דערמיט. של שק ושל ספירה, אויב ס'איז געמאכט געווארן פון עזים אדער פון א סוס, חזי לפרסה ונפסה, קען איך עס נוצן אלס פארהאנג, איך קען עס גיין נוצן צו גיין זיפן מעהל דערמיט. אלא למאן דאמר מר זיבלי, נאר לפי רב המדימי בר המדירי וואס ער האט דאך מסביר געווען וואס מיינט חצלות, עפעס אזא סארט זעקל, אפשר האט מען עס גענוצט אלס קישן, און אויף דעם קען איך דיר מסביר זיין אזוי, בשלמא של שק ושל ספירה, כ'פארשטיי זייער גוט אויב ס'איז געמאכט געווארן פון עזים אדער ס'איז געמאכט געווארן פון סוס, איז דעמאלס חזי לגלגול וצני. קען איך עס טאקע נוצן פאר די פירות אויף אריינצולייגן. אלא של שען ושל גמי למאי חזי, מה שאין כן של שען ושל גמי, פארוואס זאל דאס ווערן טמא? און פאר דעם פרעג איך דיר איין מינוט ווי עסטו דא מסביר זיין? און אויף דעם ענטפערט די גמרא, חזי לקינטי דפירי, מען קען עס נאך אלץ נוצן, פארוואס קען איך עס נוצן? פאר קלענערע פירות, דאס האט קליינערע לעכעלעך, קען איך אריינלייגן דארטן קטניות, איך קען אריינלייגן דארט קליינע פירות, און דאס קען איך ווייטער נוצן. און פאר דעם זאגט די גמרא, סיי צו דו ווילסט עס לערנען, אזוי ווי ריש לקיש האט געזאגט, וואס מיינט חצלות עכטע געמעט, האב איך א באנוצונג דערפאר, סיי איך וויל גיין ווי רב המדימי בר המדירי, וואס ער זאגט ניין איך קען עס נוצן פשוט אלס זעקל, כאילו אלס קישן, אויף דעם ביידע, יעדער איינער קען מסביר זיין, ס'איז דא א תשמיש דערויף, ס'איז דא א באנוצונג דערויף, וויבאלד מ'נוצט עס פאר די סארט זאך, האט רב זביד געהאלטן אז ס'קען ווערן טמא למת, מה שאין כן. חכמים האבן געהאלטן אז דאס איז געמאכט געווארן צו ליגן, און פאר דעם ווערט עס אפילו טומאת מדרס. ענדיגט די גמרא צו, תניא אמר רבי חנניה, כשירדתי לגולה, ווען איך בין אראפגעגאנגען צום גולה, וואס ער האט געדארפט מסדר זיין די חדשים דארטן, ווען מאכט מען יא עיבור יאר, ווען מאכט מען נישט עיבור יאר, צו מסדר זיין די אלע חדשים, מצאתי זקן אחד, האב איך געטראפן א זקן אחד, ואמר לי, האט ער מיר געגעבן א זאג, מסככין בבודיא, מעץ, חצלות, זענען א זאך וואס מען קען זיך נוצן. דאס הייסט, אזוי ווי מען האט פריער טאקע גע'פסק'נט, אזוי ווי רב זביד האט געזאגט, אזוי ווי רבי ישמעאל ברבי יוסי האט געזאגט, אז מען קען זיך גיין נוצן דערמיט, גרויס, קליין, אלעס קען איך נוצן. וכשבאתי אצל רבי יהושע אחי אבא, ווען איך בין געקומען צו מיין פעטער רבי יהושע, הודה לדבריו, האט ער מיר טאקע געזאגט יא ס'איז אמת, מען קען זיי נוצן. אמר רב חסדא, האט רב חסדא אבער צוגעלייגט, והוא דלית ליה גדנפא. עס מוז אבער זיין אין א פאל דלית ליה גדנפא, עס האט נישט קיין ווענטל ארום און ארום. דאס הייסט אויב האט עס א ווענטל ארום און ארום קען איך עס נישט נוצן, אז ס'האט נישט קיין ווענטל, דעמאלס קען איך עס טאקע יא נוצן. אמר עולא, זאגט עולא, הני בודיתא דבני מחוזא, די מעץ דארטן פון די בני מחוזא, אלמלא קיר שלהן, ווען נישט וואלט געהאט א ווענטל, מסככין בהו קען איך זיך גיין נוצן דערמיט. תניא נמי הכי, מסככין בבודיא, מען קען זיך גיין באנוצן מיט מעץ, ואם יש להן קיר, אויב ס'איז דא א ווענטל ארום, ס'איז דא א גדנפא, אין מסככין בהן, קען איך זיך נישט גיין נוצן דערמיט. הדרן עלך, סוכה, האט מען געענדיגט מיט דעם די ערשטע פרק פון מסכת סוכה.